Қайырлы кеш. Бұл ақшамға жер қамасман пүткіл барлық ынтызар, сада берер таза иман екі кеуіл бей азар. Сап тілеклер, пәк ниетлер шексіз бір ықласпенен. Бұл майданға жиналды қадырдалылар, дос ғамияры. Құрметлі ханымлар, құрметлі мырзалар, пайтақтымыз мималлары. Гүмбірлеген ажайып тойымыздың қадірі бәлен ынсалары. Басларына бақыт құсы қонып отырған екі жас. Сұлтанбек әмде Монира. Әзір сіздердің алдыңызға кіріп келу үшін таярлық көрмекте. Арзу, бақыт, мұхаббат, опалылық мәмлекетінен қадем басып кетірген жасларды орныңыздан тұрған қалды. Жарғын жүзбенен дауамлы қол шапатлау астында күтіп алуыңызды өтініш етеміз. Бәршеге тойлар мүбарек болсын достар. Келеңге ортада мархамат. Қыз жігітлер тойды басайық, мималларды бірге күтіп алайық. Келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайық. Келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайық. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтлы болсын тойларыңыз ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз ей достар. Тойханада гүзел қызлар бар екен, гүзалдықта бір-бірінен бай екен. Тойханада гүзел қызлар бар болса, тойханамыз гүлденеді қардайым. Тойханада гүзел қызлар бар болса, гүлденеді тойханамыз қардайым. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтлы болсын тойларыңыз ей достар. Барлық меймандарымыз келеңкелердің құрметіне қатты-қатты қол шапатлауларға қояйық достар. Әмде өздеріміздің зилы дастырқаларымызды елеп жайғыз боламыз әйіздері. Және де тойымыздың бастануында барлық меймандарымыз Шадел тойханасының кірер аузындағы LED экранға мониторға назер таслауыңыз сұрап қаламыз. Осы шаңырақтың байтерегі Асқартау әкесі Пірназар атамыз менен Гүләйім апамызды бір ядымызға алып аламыз. Дүниядан бір өткен адам қайтайланып келмес болар, жақсы істер еткен адам тірілерге теңлес болар. Марқұм Пірназар атамыз менен Гүләйім апамыздың жайлары жәннетте болғай, имандары өздеріне жолдас болғай, рухлары шат болсын. Олар да әзір бір аунап басын көтеріп тастап отырған шығар, менің ақылымның тойы болып отырды деп. Рахмет, жай жәннетте болсын атамыз бенен апамыздың. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, құяшлы елімнің періштелі инсанлары, ханымлар, хамде, мырзалар, пайтақтымыз меймандары. Өлкемізде алтын күз 9 сентябрь 2024 жыл. Пайызлығы хамде шырайлылығы менен аты тілдерде дастан болған Шадел тойханасында бәршеңізді көріп тұрғанымыздан жүда-жүда қуанышлымыз. Инсан өмір жолының бастануы тағдыр той бәзімінің екі баркамал уәкілін жағымлы сезіменен сыйлады. Анығыра қылып айтатығым болсақ, әзіздер, жүректе жайласқан мұхаббат оты уақыты сағаты келіп жүреге шықты, кең құлаш жазды. Бұл күні осы екі жастың жұлдызы басқаларға қарағанда жарқырақ парлайды. Олардың атына мақтаулар айтылады, тостар айтылады, сазды сәубетлер нұр шашатығын күн әзіздер. Той бәзімінің тикарғы себепшілері шахана безетілген тақтыр ауалылар алдында көрініс беруде. Солай екен, әр екі тәріптен келген меймандарға бүгінгі тойдың шын мәнісіндегі бақытлы жастарын нысанды таныстыру уақыты жетіп келді. Тойымыздың бейтекрар жұплығы Сұлтанбек әмде Мунира бір-біріне жарасылы екен, бақытлы болсын деген той меймандары. Және бір ғажайып қол шапатлаулар. Қош шаметтеріңіз достарым.
Өмір тойы, кеуіл тойы үйлену, үйлену бір мәңгі бақар күйгену. Жаңа шаңырақ қабырғасы тікленіп, өмірге жаңадан бір үйгеру. Құрып адырған шаңырағыңыз керек ескен, терезесі тең болсын. Жасары бақлы болсын, той тойға оласын, достары. Бүгінгі тойымыздың ең бірінші тілеклерін бастап беруге ортаға Толыбай аға, Базаргүл апамыз той иелерін шақырамыз. Дауытбай құда, Эльмира құдағайды шақырамыз. Шұқырат мұрындық атасы, Насиба мұрындық апасы келіп, жастар тойын ашық деп жариялап берсін әйіздері. Мархамат атар аталған, үрметлі жасыл келеріміз, атаналарымыз келек ордаға. Сұлтанияз ағамыз шақырамыз, Сұлтанияз аға келін ордаға. Жұмабике апа, барлық баяға, Гүлбақар апа, келін ордаға. Сұлтанияз аға келін, Жұмабике апа, барлық баяға, Гүлбақар апалар келін жасыл келеріміз. Ал достар, бүгінгі тойымыздың ең дәстепкі тілектерін бастап беруге ата-аналар жетіп келді ортаға. 18 мың әлемді жаратқан Алла Тала, соның ішінде инсан баласын кең пазилетлі, ақыл ойлы, саналы, зейнетлі қылып жаратты. Инсан бар екен, ана болу, әке болу, бақытына мияссар болар екен, олды ұяға, қызды қияға қондырсам деп арман тілек ниет етеді. Міне ортада тұрған ата-аналарымыздың арман тілек ниеті орланған күн. Бүгін бір шаңырақтың ұлы ер жетті, екінші шаңырақтың қызы бой жетті. Шаңырақ атлы үлкен өмірге қол ұстасып біргелікте қадем тастады. Тастаған қадемінен еш те сүрінікпесін әйіздері. Бүгінгі той тілеклерімізді елдің жасыл гүлін сыйлау, үрпәдет салт дәстүрін сыйлау деп жасыл гүлдер өз алдына бір төбе, оларға еткен қызметің де мәртебе. Бәрекелла балам десе болғаны, бақыт құсының басына келіп қонғаны. Бірінші тілегімізді Сұлтанияз атамыздан бастаймыз. Сұлтанияз ата, мархамат. Ассаламу алейкум, той қонақлары. Ассаламу алейкум, Толбай құда. Ассаламу алейкум, Базархан, Базаргүл құдағай. Ассаламу алейкум, Дауыт құдамыз. Ассаламу алейкум бәрше-бәршелеріңізге. Құрметлі той қонақлары. Міне бүгін ең қадырдан, һәм мехрибан, һәм құрметлі құдамыз Толбай перзентін үйлендіріп, осы перзентлер үшін жақсы тілеклерменен туған туысқанларды, бауырларды, жігерлерді, құрметлі құдаларды шақырып, осы перзентлеріме дұға апіремен, һәм олардың жолын ашаман деп құрметпенен бүгін тойханаға басыңызды жәмілеген күннің ең мәуіртілі бір емлері. Құрметлі құда, міне осы перзентлерді дүнияға келтіріп құдаға екеуіңіз қаншадан қанша минетлер қылдыңыз, қаншадан қанша жапалар шектіңіз, қаншадан қанша тәрбие қылдыңыздар. Міне осы ең ақырғы мінекей жемістерін бүгін татуға келдік. Жемістерін көріп атсаң перзентлеріңнің, міне құтлы мүбәрек болғай. Құдайым осы екі жас бақытлы беккем шаңырақ болып кеткен. Түбі бір шақасы мың болғай. Сіздердің минетіңізді, туған туысқанлардың минетін, халқымыздың үрметін ақлайтығын перзент, ақлайтығын қыз, ақлайтығын келін болғай. Тойларың тойларға ұласқай інім. Қанша арманлар менен әуес қылдық. Осы арманымызға жеттік інім міне бүгін. Және бір мәртебе тойларың құтлы болғай, перзентлерің мехір ақыбетлі болғай. Һәм олар сенің өміріңнің ақырына дейін барлық минетін, жігерін, күшін, ақыл парасатын, білімін жұмсайтын перзент һәм бала болғай. Мінекі құрметлі Дауыт құдамыз өзінің перзентін кемалға келтіріп, тайын халында міне барлық қиыншылықларын көріп, Толбай құдамыздың, Базаргүл құдағайымыздың қолына тапсырып атырыпты. Ендігі жағымда Дауыт құда, сіз қатырыжан һәм арқайын жасауыңызға мүмкіншілік бар. Себебі ендігі жағымда рахаты, олардың тәрбиясы һәм олардың барлық жас күлдерін көру Толбай құдамыз менен Базаргүл құдағайымызға несіп қылғай. Соның қатарында сіздің қызметіңізде екі перзентіңіз таққа тұратығын болып, сіздің әмінетіңізді ақлағай.
kademlerin kutlu bolgay. Terbiyelagan perzentin sizin üçün algıs, rahmet, dua aper etugun perzentler bolgay. Sebebi sizde azın anca mınça hizmet kılmagansız. Yende tayar halında mineke bizlerge, kudamızga, mineke koluna tapsırdın. Yendeki jağında senimli kollarda kuda kalesi, jaksı bekkim şağırak kup ketedi. Sultanbek minen balamızga, baktılı şağırak, boluğun önüp ösüğün Allah'dan tileyimiz. Allah'dan kudretli hiç nersi yok. Mineke Allah tala, usu perzentlerimizge, bakit, saadat, devlet mertebe, akıl, parasat, bilim adı akılgay. Bugünkü toy katnışçılarının tilekleri kabul bolup, usu perzentlerimizge barlığının tilekleri kabul bolgay. Perzentlerimiz akıllı, dana, hem baktlı, simye bolgay. Jene bir mertebe, berçelerimizge toylar mübarek. Toylar kutlu bolsun balam. Sağ salamat bolasılar. Hoş geldiniz. Rahmet. Jene de barlık bayağımızdan devam edemiz. Markamat. Evvelen bar, assalamu aleyküm ağaylar. Kademleriniz kutlu olsun. Bir bereketli kadem olsun. Buna iki jasqa tilep atqan tilekleriniz kabul olsun. İki jas baxtlı olsun. Tübü bir şahası mın olsun. Qosılğanı men qosıqarıp baxtlı ömür sürsün. Buna kelgen kelinimiz bir qalaulı xalqına, eline, şağırağına bir baxtlı devlete keletin kelin olsun. Buna Tolbaydın ұрпағын көбейтсін, түбі бір шақасы мүн болсын. Құдай мұна той той қыласын. Мұна қалқтың елдің бірдесін алып атқан екен, Құдайым әуелі Құдай шеп болмас. Құдайлығың мәңгі болсын, мүн жылық болсын, мұна кеу жүз жылық болсын. Хәмеші, балар бақытлы болсын алдыңызда. Қызметі бұйырсын, екі жаққа қызметі бұйырсын. Құдайым, хәмеші көрсек, жақсы ет, тойларда көрсек, тойда жүрейік ағайлар. Hem mevcutla toylar kutlu olsun, on bala versin. Toy toy kılarsın buna bayram kabahatında. Amin. Rahmet, salamat bolın. Kelin Ağzauklu analarımızdan acayip toy dileklerimiz tınlayımız. Juma Bey kapamız, merhamat. Assalamu aleyküm, hürmetli konaklar. Ne ki men bugün aklımın ülengen toy. Tüpüyo balam tolba men kızım Bazargül'dün toyuna jinalı batırız. Kudayım so toylar toy kılasa vergey. Мына себеп шу атқан екі балам құлайым бақытлы болғай, тақытлы болғай. Өздерінен өніп өсіп бір Қарақалпаққа белгілі бір құдайым семья болып кеткен. Ал қызым Базаргүл Толыбай құдайым қызметлері бұйырсын. Бір ауыз біршілігі жақсы болып құдайым со өздерінен өніп өсіп етегін ақылық шаулықларға толсын. Құдайым со мен жолымды беріп, һәммеңізді ақылық үйлендіруге, шаулық көруге жеткере берсін. Бақытлы болың балам. Amin, aytqanınız gelsin şere de. Kudamızın jası ülkelerinin aldın. Markamat, acayip tileklerimizdi apamızdan. Assalamu aleyküm, Kadırdan. Ağaylar, tuskallar. Bugün benim inim tuskanım, Tolik benim kelinim, Bazargül'dün balası. Men inim koy endi, Sultan, canım toyun kutlu bolsun. Өмір жасың ұзақ болсын, мына келімен екеуіңіз тең қартайың. Мына ағайын туысқалар бүгін сыйлап келіп отырған хәммеңізге тойлар мүбәрек болсын. Ал хәммеңізге рахмет. Рахмет, саламат болың, құрметтеріміз, дай апамызға. Және де тілеклерімізді Құда тәрептегі жазылген ағаларымыз, апаларымыз, сіздерден де той тілегін тыңлайық. Ondan sonra bıraklar bir kutluklağa jasıl güllerde toy törüne kelin kev tarifke jiberemiz hem atanalar menen biz devam etemiz. Markamat. Assalamu aleyküm hürmetli konaklar, ağayın tuskan, kudalar, toylar on bola versin. Sevişsin, jaslarımız, ballar, kızlarımız şanırak köteri batkan eken. Bär on bolsun, üzerine önü bösüp, tövür şakası mı bol, kizmetleri bira versin, eki jaqqa. Со келешекте үлкен атасы әжелерінде үлкен шаңырақта бола берсін. Тілектеспіз әйтеуір. Балаларым бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Шаңырағыңыз балет болсын. Оны болсын ата-анаңызды қуантып, аймақта бір бақытты инсандар болып, сіздердің арқаңызда біздердің қуан жүрейік. Тойларыңыз құтты болып, оны болса берем. Ассалауму алейкум, қадірлі меймандар. Міне бүгін Құдамыз Толыбай һәм Базаргүлдің Әдіралды перзенті Сұлтанбектің
той болатыр Кудайым, со балаларыңыз бактылуу болгай, өздеринин өсүп өнгөй Кудайым, солардын кызыкларын көрүшө бергейсиз. Муни сиңилимам Кудайым бактылуу болгай, биргеликте экөө Кудайым солардын кызыкларын көрүшө бергейсиз. Кудайым эндиги жылы со бөпөлөгөн тойларында, кубанычтарында бирге һәммебиз төрт көз төбөлүп ушундай болуп отура бергейбиз. Ассалому алейкум, той катнашуучулары. Куда куда кайлар, тойларыңыз тойларга уласа бергей, тойларыңыз оң болгай Кудайым. Мына балдарыбыз тиклеп аткан шаңыраклары өздөрүнө кутулуп болгай. Кудайым жумуштарга кирип, үлкен-үлкен жумуштарга кирип, алдарыңызда адал кызмет эттетин болгай Кудайым. Кызымызда өнүп өскөй, алдыңда адал кызмет иштеп, төбө бир шакасы мың болуп өнүп өсө бергей, шаңыраклары өздөрүнө оң болгай, тойлары да өздеріне құтлы болғай, сіздерге де тағы бір мәрте құтлы болсын. Рахмет, қол шапатлаулар болсын, қошаметлер болсын достар. Ал енді Жұмабике апа, Хамде Султаниязаға, қалай берсе құда тәріптен жасыл көлеріміз, тілек айтқаларының әммесі, келінгеу тәріпке барайық, Султанбек пенен Мунираны құтлы қылауға біз той иелері құда-құдағайым, мұрындық ата енеменен дауам етеміз. Марқамат, сіздер төрге шыға беріңіз, төрге бара беріңіз, төрге бара беріңіз, ортамыз. Ал енді той иелері келеміз. Той төріне мұрат етеміз, марқамат, келінкеуді құттықлаймыз, келінкеуді. Демек, той иелері, құда-құдағайлар, мұрындық ата ене, келін жақын жерге, сіздерде бүгінгі тойымыздың тілекілер бөлімін дауам ету үшін айыздер. Бұл дүния сынаулы ялғаншы дүния, өтеді өмірлеріміз бір дария, дос деген яралылар көп болса да бірақ, бола алмас сіз кебі дәртілесім әкем деп. Асқар Тау әкеміз, той иесі Толыбай аға, марқамат. Ассаламу алейкум, құрметті ағайлар, туысқалар, қорғау құрдастар, жоралар. Міне бүгін мен баламның, келінім Мүнираның Құдайым, бақыт тойы Құдайым. Себепші екі жас бақытлы болсын, өбірлі жүбірлі болсын. Құдайым екі жаққа да қызметлері тең болсын Құдайым. Жастарымыз бақытлы болсын Құдайым. Құда құдағайларға көп-көп рахмет айтамыз. Осындай келінді бізге оқытып, тәрбиелеп, Құдайым біздерге сені тапсырып жатқанына көп көп рахмет айтамын. Минеттері Құда қаласа, біздің жемістер жақсы болсын, Құдайым. Ағайларымызға да көп көп рахмет айтамын, біздер сыйлап келіп отырды тойымызға, әмеге көп көп миннеттарымыз. Құдайым, әме кімнің үйіне барсақ та сонда жақсы күн той болсын, тойларда жақсы күндерді отыра бергейміз. Жастарымыз бақытлы болсын. Рахмет, той иесі әкемізге қол шапатлаулар болсын. Асқар Тау әкеміз, байтерегіміз әйіздері. Қырықтың бірі қыдыр, мыңның бірі уәлиде. Ортада Құда ағамыз, Дауытбай аға. Дауым етеміз, марқамат. Ассаламу алейкум, той қатынашылары. Әмеңізге оң бола берсін. Құдалар, ағайлар, туған туысқанлар келіп отыр екен. Қадемлеріңіз құтлы болсын. Қызымыз Мунира әмде баламыз Сұлтанбекке ең жақсы күндер екен бүгін өмірінде қуанышлы, бақытлы сондай жақсы күндер көп болсын. Түбі бір шақасы мың болып, шаңарағы әмеше тыныш болып, құдаларымызбен мың жылдық құда болып қатынаса берейік. Ағайындар жинап отыр екен, әмеңізге рахмет құдаларға да. Келсек, сондай қуанышты тойларға келейік, қуанышты күндерге. Рахмет. Асқар тәуекелеріміздің қасында олардың гүлі болып жүрген, нұры болып жүрген аналарымыз бар. Жәннетті алыстан іздеме, жәннет аналар аяғы астында деп, ана бір қолыменен бесікті тербетсе, екінші қолыменен дүнияны тербетеді әйіздер. Сізбенен бізге бұл жақты сыйлаған, жарық дүнияны сыйлаған ол сіздердің аналарыңыз, ол біздердің аналарымыз әйіздер. Базаргүл анамыздан той тілектері, марқамат. Ассаламу алейкум, әзіз меймандар, әзіз қонақларым. Не, балам Сұлтанбек, келінім Мунира. Бүгін сіздердің бақыт тойыңыз екен. Сіздерге денсаулық тілеймін, Құдайым құрып отырған шаңырағыңыз кең болсын. Ең дүниеде осындай мазалы семьялардың бірі болғайсыз. Елге елеулі, халыққа қалаулы бір үлкен келін күйеушік болып жүргейсіз. Мына Құдай менен Құдағайға да рахметлер айтамын осындай.
қызды біздерге қолымызға тапсырғанымызға. Денсаулық болсын. Себепші той иелеріне айтылып отырған тілектерің бәрі қабыл болсын. Балаларым бақытлы болсын, Сұлтанбек, Мунира. Қол шапатлаулар, аналар алдымызда аман болсын әйіздер. Қыз өсіріп қыз берген айналайын құдағай сіздерден қуанышыңызға шерекпіз. Нұр тараған жүздерден деп, Мунира келінімізді ақ жуып, ақтарап, қанатлыға қақтырмай, тұмысқылыға шоқытпай, өсіріп қамалға келтіріп, өз шаңырағынан, келілік шаңырағына ибелі қыз, ибелі келін тәрбиелеп берген құдағай апа, Эльмир апа, марқамат. Ассаламу алейкум хәммеге. Тойлар әммеге оң болсын. Құдамыз Толбай аға менен Базаргүл апаң шаңырағында той болып жатыр екен. Құтлы болсын. Екі жасы бақытлы болсын. Өбірлі шүбірлісі болсын. Мына қызымыз бен баламыз. Түбі бір шақасы мың болсын. Келсек жақсы күндерге келейік. Ендігі жылы бесік тойларға келейік. Рахмет, аналар, мінедарымыз сіздерге және де той тілектерін есті ярлы елдегі ер жігіттің біреуі, мұрындық ата енесі Шұқырат ағамыз менен Насиба апамыз. Мархамат. Ассаламу алейкум, құрметті қалай. Сұлтан Мунира, бүгінгі құрбатқан шаңырақтарыңыз берік болсын. Дайым бір бақытлы, жақсы, ималлы жұп болғайсыздар. Дайым жамына Құдай апамыз айтқанда ендігі жыл бесік тойларға келу несіп етке алла. Бақытлы болыңдар. Елдейміз Найик, бүгін тойдың себепшісі Сұлтан Мунира, бақытлы, тақтылы, мазмұлы өмір сүргейсіз Құдайым. Әмеңізге құтлы болсын, сілерге да күйі оларыңыз құтлы болсын. Рахметінеге сыйлап беріп атыр, сеніп біздерге ұлғылып, қызғылып. Өбірлі шүбірлі болып, тақаңыз мұң болып, түбіңіз бір болып. Мұшын бақытлы семья болып. Рахмет достар, тілек айтқан ата-аналарымызға егер қолларыңыз бос болса, және бір мәрте қолдап қуатлап, қол шапатлаулар намеди ғайыздер. Айтылған тілекler, оқылған дуалар, жаратқандар ғайында қабыл болсын. Екі шаңырақ ортасына құда-құдағай деген алтын көпір салынды, беккен болсын әйіздер. Толы баяғамыз бенен Базаргүл апамыз Сұлтанбек Монирадан ақлық сүйіп, ақлықты арқалап жүргей, шаулық сүйіп, шаулық бенен бірге шауып жүргей, қулық сүйіп, қулықты қуып жүргей достары. Алтында тас, алтындай болмас басқа тас. Адам алтын табады, алтын адам таба алмас деп. Алтыннан ардақлы, күмістей салмақлы құда-құдағайлар, әкелеріміз, аналарымыз бір-бірімізді құтлықлап қоямыз. Марқаман, құрметлі құдалар, төс сүйістіріп, құдағайлар бет сүйістіріп, құда деген шартнамаға қол қойып жіберіп, әлбетте бүгінгі осындай қуанышлы кешені бастап берген жасыл келеріміздің тілектері орынлансын. Енді Толыбай аға, құда-құдағай, мұрындық ата ене той төрінде балаларыңыз күтіп отырыпты сіздерді. Маңдайларынан сүйіп, қолдарынан қысып, бүгінгі тойменен құттықтаймыз. Кет қареке. Марқамат! Ата-аналарымызға. Маған барын апергенің үшін, мінезімді көтергенің үшін, жоқтан барды құрағаның үшін. Рахмет, анам сізге рахмет. Рахмет, рахмет, рахмет. Әкем сізге рахмет. Рахмет, рахмет, рахмет. Анам сізге рахмет. Ата-аналар, барлығымыз жан болып естелікке суретке түсеміз. Келін-кеулер менен ресторан жігіттері, ресторан қыздары өтініш торт кесетін оны аншамлар таярлап қояйық. Себебі ата-аналарымыздың қатынасуында жас жұбайлар біргелікте торт тағамын кеседі. Хамде торттың ең мазалы бөліклерінен ата-анамызға ұсынады іздер. Бүгін ұсындай әжайып қуанышты күнімізді біргелікте бөлісуге келген меймаларымыздың көз алдында. Мархамат. Ойлағаның ш
ұшын Тек анамды сүйгенлігін ұшын Мінеттарман сізге әке жан Жаман жолға түспегенін ұшын Адал минет тістегенін ұшын Әкемді жақсы көргенін ұшын Мың рахметлер сізге ана жан Рахмет, рахмет, рахмет Әкем сізге рахмет Рахмет, рахмет, рахмет Анам сізге рахмет Рахмет, рахмет, рахмет Әкем сізге рахмет Рахмет, рахмет, рахмет Анам сізге рахмет Рахмет, рахмет, әкем сізге рахмет Рахмет, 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 анам сізге рахмет Марқыман, Құдағай, неке жүрлерін тағады Некеңіз мәңгілік болсын Бір-біріңізге берген уәдеңізге Алпамызсам Гүлпаршындай Ләйліқам Мәжнүндей, Фархатам Шириндей Опалы болғайсылар, достар Шадел тойғанасында қазір келін кеуге Құдағай апамыз әжайып сыйлықларды тапсырмақта. Ондан соң Сұлтанбек Монира тортлардың алдына барамыз. Торт кесу мәресімін біргелікте орлаймыз. Марқаман. Кереке ол. Тортлардың алдына. Өзіңдей маған табылмас. Ұнатып қалдым өзіңді. Мінезі қырсық қарында. Сенсіз кеулім жайнамас. Келін, Құдағай. Ол байға. Сүйіп бір қалдым өзіңді. Сен өзің сөзің таусылмас. Той бүгін. Бүгін бақытлы күніміз бүгін біз бүгін бақытта жайнаймыз бүгін біз бүгін сені сүйемін сен деп жүремін сен деп жүремін сен деп жүремін жастарымыз біргелікте торт кесу мәресін орлап отырды қамде тортың ең мазалы бөліктеріне ата-анамызға ұсынады әзір әзір марқамат аяр болса кет шыққан екен Мөлдір қара қас Сен әзіліп жүрдім айжылап Енді таптым ба дегенде Кетпе жүректі жаралап Сүйемен сені әрдайым Сөз бүгін Сені сүйемен Ал бірінші күйеу бала Сұлтанбек Басылайсыз Толбай ағамыздан баса Барғамат келін асықпай тұрамыз Әкемізге торттан ауыз тегіз басылаймыз әрген Ата-аналарымызға іздері Үзбе үздікте Торттан жегіземіз. Бұл күлдерге жеткен де бары, жетпеген де бары. Солай екен көрін, қуаның, әуезетің. Сұлтанбек пенен Мунираның басына қонып отырған бақыт құсы. Сіздің де атыраптағы инсанлардың басларына қонуын тілеген айыздері. Осы күнді көруге лайықлы инсанлар ең бірінші біздердің аналарымыз бенен әкелеріміз болады айыздер. Марқамат. Келініміз Мунира, сізде Толыбай ағамыздан бастап, бізбе үздікте торттан ауыз тегіземіз. Ата-аналарымызға, Марқамат Сұлтанбек орнымызға. Марқамат, келін кеу бір-біріңізге торттан асытамыз. Марқамат. Дүнияларға, сені дүнияларға алмас байман сағынғанда. Дүнияларға сыймастаймын дүниямсан, менің дүниямсан. Дүнияларға, сені дүнияларға алмас байман сағынғанда. Дүнияларға... Бұл шапатаулар болсын, қошеметлер достар, әлбетте. Өміріңіз торттай шерін болсын, татлы болсын, мазалы өмір сүргейсіздер. Ата-анаңызға мазалы торттай, мазалы ақылық сүйгізу бұйыр берсін. Рахмет, ата-аналар, орларыңызға жайғасуға рұқсат береміз. Әмде жоралары, Сұлтанның жоралары, шампан виносын ашып берейік. Өтініш, шампан виносын ашамыз. Әм лента қиюға бей біз сәнем деген қыз келеді.
жәрден бер жүрек, е? Қол шапатлаулар мінен, достар. Бақыт рюмкаларына құямыз сәмде. Осы жерде кішкене қарындастарымыз бар, кімнен бастаймыз? Сізден бастаймыз ба? Марқамат. Марқамат, айта ғой. Айналайын, айтасам ба? Болды ма? Қайшысы ғане, қайшысы? Бала тілі, пал, перзент көздің нұры, жүректің жыры дейді дана қалқымыз. Марқамат, лен тағы юға рұқсат береміз кішкене қарындастарымызға. Кет қанеке, марқамат достар. Қайшысы ғақ дайынды. Жастар тойын ашық деп жариялаймыз достар. Шәдел тойғанасына Сұлтанбек Мониранның өмірінде бір мәрте болатын неке тойына Толыбай ағамыз бенен Базаргүл апамыздың шаңырақ тарапынан жайылған той дастырғалар сіздердей қадыры балет инсалар ұшына іздер. Ел нақылы мейман келсе құт деген мейман достық қанға енген сүтпенен кім келсе де қара қалпақ еліне ешбір жанның кеулі толмай кетпеген. Келеңкеу. Орларыңызға шайқасыға рұқсат, естерге сүреткесіз болғаннан соң, бүгінгі тойымызды, достар, сіздерменен біргенекте мазмұлы, қызықлы, пайызлы, ұмытылмас қылып өткеруге ат салыстасыз деген ойдамыз енді. Мына ортаға шығып алып, микрофоннан шапалақ-шапалақ дей беруге де қорқамыз ағайындар. Баяғыда бір тамада ортаға шығып, шапалақ дей беріп, келген меймандардан шапалақ жеп қапты. Сол үшін келеңкеу, қолдап қуатлап, викторина қатысып кенеке орларға жайғасыға рұқсат. Сұлтанбек Монира, орларға жайғасыға рұқсат. Енді бәріміз бақыт тілеп келдік қой. Ешбір адам жаман тілекпен келмейді тойға. Бақыт тілеп келгендер оң қолымызды жоғары көтеріп, Сұлтанбектің құрметіне, шеп қолымызды Монираның құрметіне қос бір керекте көтеріп, қатты-қатты қол шапатлауға қояқ, достар. Егер қолдарымыз бос болса, бос жанатар ұстар. Қолды қолға қосып. Ауаш. Қол шапатлауға қамменен шаң шықпайды. Сіздер келін кеуді әлбетте қолдап қуатлап отырған боласыздар. Демек, Сұлтанбек Монира орларыңызға жақасуға рұқсат береміз. Бүгін тойымыздың дәстепкі әжайып сазы сәубетлеріне нәубет береміз. Марқамат достар. Sen diyarga bas kosi İbrahim
қолыңа қанжарны жүрек бауырын тілекел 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 я тілекел Aşıkmen sen şahsanım bola kel bola kel bola kel yar bola kel Kaleme ola gel Kelin köyge alıp gelgen siz yapan salga selimler tavsıra veremiz. Kudaşalar, kendimiz Munira'nın tuğan tuskalları, jengeleri, acabaları, şizleri, enileri, sinirleri, jaslarga arnalgan salgalar tavsıra verik hanegey. Tolbay mine bazar gül. Balasın üylendir toy bir batır ekin. Toy toy kalasın. Bu da emşasılar bahtlı olsun. Yekü jakka tende hizmeti verip. Bu da emşi yendeki jöle elli toy olsun. So hem benim jinağın tergeleri toyga versin karağım aynen. Bugün bu
соғысымыз базар күлменен көлік балалары бақытлы болсын екі жаз. Ең бір бек шаңырақтың бірі болып жетілсін, әмен үйінде тойлар болсын. Жақсы ниетлерді бірге бөлсек ағайын туған қоңсы қобалар менен. Балалар күлменен көлік ең сұрп, той беріп атқайшы тойын оң болсын. Балалар бақытлы болсын, өздерінен Әнна, бүгінгі Қадырбай менен базаргүлдің беріп атқан тойлары құтты болсын. Балалар бақытлы болсын, өніп өсіп, алдында бір адал қызмет етіп, бір үлкен шаңырақ болсын, әмен тойға жеткерсін. Әнна, Толбай мен базаргүл келін түсіріп той беріп атқан, Құдайым той толғаласын. Жасыларымыз бақытлы болсын, өздерінен өсіп өнсін. Қызметлері теңде екі жаққа бұйырып, ата-аналарының алдында ойнап күліп жүре берсін. Әмені осындай тойға жеткізсін. Ассаламу алейкум, құрметті той меймандары, әзіз отандастар. Бүгін Толбай құдамызды, базаргүл құдағайымызды, қалепсе Дау құдамызды, әм туысқанларын, перзентлерін, бәрше-бәршені балалардың бүгінгі бақыт тойымыз үшін жүрегімізден құттықтаймыз. Дастархан төрінде отырған құдалардың атынан балалар бақытты шаңырақ болсын, үлгілі шаңырақ болсын. Ләйім ұсылардың келешегін бақытты саадатын берсін, тойлар мүбәрәк болсын. Екі жас бақытты болсын, екі жаққа теңде қызмет етсін, өздерінің өні берсін, әмі отырған сұн күндерін жақсы ниет той болсын. Толбай той беріп, баласын үйлендіріп деген құтты бола берсін, тойлар қоласын. Жастар бақытлы болсын, өмірлі жүбірлі болсын. Жастарымыз бақытлы болсын, өздерінен өніп өссін. Құдайым мына ата-анасына мейірімді келін күйеу бала болсын, қызметтері Алладан қайтсын. Тойларыңыз той қаласын, бақытлы болыңдар. Құдай мен базаргүл келін түсіріп той беріп жатыр екен, Құдайым тойлар той қаласын. Қосылып жатырған жастарымыз бақытлы болсын, өмірлі шүбірлі болсын. Ата-енесіне адал қызмет етіп, қызметі екі жаққа тең бұйырсын. Сондай дастархан үстінде отыра берген, тойлар көп болсын. Той беріп жатқан екен, той тойға ұласа берсін. Құдайым мына балалардың алдында Құдайым аман болғай. Басқалар той деп жүре берсін, Құдай амандық пенен. Әуелен бар, ассалаумағалейкум. Бүгінгі той тойға ұласын, той тойға ұласын. Екі жас бақытлы болсын. Түбі бір шақасы мың болсын. Құдайым құдалығы мәңгі болсын. Хамеше осындай дастарханы жақсы ниетлері, тойлары оң бола берсін. Той тойға ұласын, әмен жақсы тойға жеткерсін. Оң болсын. Алына қосылып отырған екі жас бақытты болсын, Құдайым. Мына беріп отырған ата-анасының беріп отырған тойлары оң болсын. Халықты жинап патиясын алып беріп, Құда қалесі мінекей. Алла тағала осы бүгін несіп еткен екен, сонша ағайын туысқан, жора жолдас, қоңсы оба, Құда тамыр дегендей әмі келіп бүгін көңілін көтеріп тілек тілеп жатыр. Құдайым сол тілектерінің барлығы ұзағынан болғай, Құдайым, балалар бақытлы болып, өмірлі шүбірлі болғай, ата-анасына бір мейірімді перзент болып, Алла тағала Құдайым ендігі той бесік той болғай, Құда қалесі сол амалыққа, жақсы ниетке той тамашаға қатынаса бергейміз. Рахмет. Бүгін Толбай мен базаргүл келін түсіріп той беріп жатырған екен, той оң болсын. Мына екі жас бақытлы болсын, өздеріне өсіп өніп, өмірлі шүбірлі болсын. Терезесі кең, терезесі биік, босағасы берік болсын. Өздеріне өсіп өніп, өмірлі шүбірлі болсын. Енді Сұлтанбек менен Мунира орныңыздан төмен қарай түсіңіз, сұрап қаламыз. Хамде ордаға базаргүл анамыз менен Эльмира Құдағай апамызды мұрат етемін. Келің. Менің жаныма келіңіз жүрге. Келің келер. Эмир таярлап жіберейік. Аналарымызға бейледіңіз ауған. Ал келің ортаға. Базаргүл апа. Әмде Эмира Құдағай апа. Аналар келеміз. Эмира апа келің. Құрметті меймандар, қымбатты достар, қазіргі жастар тойында аналарымызды ортаға шақырып, оларға ақ сүт бергеніне, тәрбие бергеніне мінетдаршылық білдіретін дәстүр жолға қойылды. Сол дәстүрді бүгін келіншегіміз Сұлтанбек пенен Мунира біргелікте орындайды. Дүнияға келтірген ата-анама, мехірдің ұрығын сепкен санама, мен оларға бас имесем болар ма? Өмір саған шүкірлігім көп менің деп. Біз еле келмеген дүниямызда бір ғана адамды танитұғын едік. Қалғаларыменен дүнияға келгеннен кейін таныстық. Хәтте әкемізбенен де.
Мені жанының ішінде сақлаған анам, хайу айтып бесігімді тербеткен анам, қате күналарымды қалбыңызден өшірін, қалбыңызден кешірін анам. Біз ауырсақ, біздердің шипагеріміз аналар, біз аш қалсақ, біздердің аспазымыз аналар, біз сапарға кетсек, біздердің дуагойымыз аналар айыздері. Біз еркек көшенің баласымыз ғо, түнгі сағат 2-3 үйге кіріп барсақ, сол уақытта ұйқыламай күтіп отыратын бір инсан бар. Ол біздердің аналарымыз. Шаңырағымызға кіре берісті кірген бойы алдымыздан әкеміз шықса, бірінші болып әкемізден анам қаяқта деп сұраймыз. Анамыз ас бөлмесінен бізге «Хау балам келдің бе» дегеннен соң кеуліміз біраз жай тапқандай болады іздері. Баланың білегі ауырса, әкеменен ананың жүрегі ауырады. Аналар аман болсын. Аналар болмаса бұл дүнияда біздерді кімдер бақалар? Қанша құрмет, қанша ізет етсең дағы анаға. Аз болады, аз болады, әлпеш деген панаға. Татлы ұйқысын талай бөліп ұзақ түнде жатпастан, ақ сүт беріп перзентіне отырған таң атпастан. О, табиат қанша төзім берген екен анаға. Ол өмірін сарп етіпті, пайық болып балаға. Ер жетсе де ол перзентін көреді екен баладай. Бұл дүнияда кім мехрибан болған екен анадай. Ақ сүтінен сол ананың дүнияға сән таралған. Не бір алым даныш балалар сол анадан жаралған. Хайал адамнан пайғамбар шықпаған дейді. Бірақ пайғамбарларды дүнияға келтірген аналар болып табылады. Анасы бар адамлар ешқашан қартаймайды дейді. Негізі баласы жақсы ана ешқашан қартаймайды. Сұлтанбек пенен Монира аналарымызды осындай ажайып күнге жеткергеніне, ақ сүт бергеніне, түн ұйқысын төрт бөлгені үшін өз мінетдаршылығын білдірмекші. Мархабат, қол шапаттаулар. Табысларым тек сен арқалы, алғыс алдым тек сен арқалы. Сен тауымсаң сүйер арқамды, ана жаным барыңа шүкір. Анам деп жаз төккелер аз ба, бауырқым боп шөккелер аз ба. Мехір көрмей өткелер аз ба, ана жаным барыңа шүкір. Бағышлайды қанатлы сезім, балам деген бір ауыз сөзің. Байлығымда, бақтымда өзің, ана жаным барыңа шүкір. Ана жаным барыңа шүкір. Айтсам да аз қаншама рахмет. Ана жаным барыңа шүкір. Арабаев, салават болу, қол шапат олар достар. Құрметті аналар, берген ақсыңызге, берген тәрбиеңізге разы болғайсыздар. Осы ол қызыңыздан сүйетіғын ақылықларыңыз көп болсын. Міне аналарымыз бірін орланатығына жайыптас түрді біргеректе тамашалап алдыға іздер. Ал енді құрметті ағайындар, тойға келгеннен кейін бір аяқ жазып ойнау керек, ортаға барлық меймаларымызды осы таңыз полымызға мұрат етіп қаламыз. Себебі әжайып қосықлар, міне музыкант, диджей, жігітлер тәрептен қойылады. Ол қосықларға тек қана сіздерден бүгінгі жастар тойына өздеріңіздің шаққан аяқ ойларыңыз соралады. Мархамат, ойын зауқлары бастан да қайдыр. Йошамыз ғана кей. Ассаламу алейкум, айсы достар. Қазіргі қосығымыз жер жетіндегі бәрше күндер атлы қызларымызға арналады. Құрметпенен Ажнияз. Жаным деп күлдарам, күнде саған барам. Сенден хабар жоқ қой, салам менен салам. Мені сен алдама, барам десем барам. Сүйдім сені күлнарам. Hey, жаным деп күлнарам, күнде саған барам. Сенден хабар жоқ қой, салам менен салам. Мені сен алдама, барам десем барам. Сүйдім сені күлнарам. Ауылыңа барып күнде қайтаман. Табамадым неге сені жойтаман. Енді саған қандай қосып айтаман.
Туған қандай қосы айтаман, айтаман. Ауылыңа барып күнде қайтаман, табалмадым неге сені жойтаман. Енді саған қандай қосы айтаман, айтаман. Қанамыздың әзіз меймалары Руслан және де Азиздің сұраулары бойынша шағыңыз. Рахмат, Руслан және де Азиздің сұраулары бойынша. Руслан және де Азиздің сұраулары бойынша шағыңыз. Рахмат. Сулуума кыйнама аганда, сулу сулуум, жанда жулуум.
қызды ұнатып, қыз жігітті жылатып, ашылмаған пақырды күлін құратар. Аққан дария асын, сұлу қия басын, таусылмасын мұхаббат, жетер мұхаббат.
Той қарамызың әсіз мейманы, Той лигағаның бажасы жалалығымыздың сұраулары бойынша. Шаңызар қымады, бажасы жалалығымыздың сұраулары бойынша. Толик ағаның бажасы жалалы ағамыздың сұраулары бойынша. Шаңыз арқыман тұйқырам сәсіз бейманы жалалы ағамыздың сұраулары бойынша. Атрафыңген назарлар салып, махалаға келер едің, мұсиқаны қойып алып. Халы хаман ядымда, қолген дедің янымда, сені жалдан сүйгендім. Кок жигули, ком кок жигули, эсладан да семьямыз бе эх жигули, кошны кули, кошны кули. Толик ағаның бажасы жалалы ағамыздың сұраулары бойынша. Шаңыз арқыма тұйқырам сәсіз мейманы бажасы жалалы ағамыздың сұраулары бойынша. Кошны кули, кошны кули, кызғанады сені мендан үкули.
Карина. Рахмет достар, барлық меймандарымыз өздеріміздің сыйлы. Өздеріміздің сыйлы дастырханларымыз деп жайғасамыз. Енді мына викториналық ойларымызды басылайық. Мына сауғаларды той иелері сіздер үшін, тек қана сіздер үшін алып қойыпты. Осыларды тарқатам ағайындар. Ал мына Сұлтанбек пен Мунираның жастар тойында келіп сауғалар тапсырып отырған жора жолдастары өздеріміздің сыйлы дастырханларымызды елеп жайғасып аламыз енді. Енді Руслан аз, бір минут. Достар, демек, мына сауғалардың арасынан, бес сауғаны отырған орныңызда тарқатаман. Бастадық онда, мына кішкентайларды алып отырайық енді, бұларға біздер бақыра алмаймыз да негізі. Бес сауғаны. Демек, бірінші сауға, мына қолымдағы сауға, тойға келген ең көп балалы анаға беремен. Қаһарман ана, ең көп балалы ана. Қолын көтереді, болды. Менде бесеу, алтау, жетеу дейді, сауға алады бұғаны. Қайырды? Қане, неше, апамда қанша? Жетеу, молодцы. Жетеуден өтетін бар ма? Жеті бала. Өтетін бар ма? Жетеу. Дұрыс, жетеу. Айтып отырмыз ғой, жетеу. Жетеуден өтетін бар ма, жоқ па? Жетеуден өтетін бар ма, жоқ па? Қане? Неше апамызда қанша? Қанша апа сізде? Қанша апамда? Алты. Жетеу, мына жақта. Ең бірінші жетеу деп қол көтеріп қойдым мына жақта. Қалқабатшылар. Сегіз деп. Қосып кете береткен жетеуден кейін сегіз деп. А? Я тоғыз бар еді, апам қайтып кетті да. Кетіп қалды ма? Вай, кетпей тұру керек еді бір. Бес минут. Ма, берейін ма апамызға. Ой, апа, қол шапатаулар болсын. Берің апамызға сауған. Аға, молодец. Қатырас. Демек, кейінгі сауғаны беремен ағайындар, тұрмыс құрғалы бері, бір мәртеде күйеуінің атын айтып көрмеген хаял. Бір мәртеде күйеуінің атын айтпаған хаял. Қане, сіз ба? Папасы деп айтасыз ба? Қане, папасы, дұрыс ба? Қане? Қане, қаяқта? Аға, рас па, ұлы айтып
айтпайма? Ұлыма айтпайма аға? Ұлыма айтпайма? Е, дұрыс. Қарай-қарай. Аға! Аға! Кішем сізді папасы деп айтама? Сол ма? Ойбай, есімін. Ой, рахмет. Ағамыз. Ағамыз аңтаң болып отыр да, рас па, өтірік пе деп. Аға, ассалаумалейкум, аға. Аға, ассалаумалейкум, ассалаумалейкум. Кішем айтып отырды, сіздің ұлыма атыңызды айтпайды екен. Папасы. Сіздің кішем папаңыз атыңызды айтпайды екен. Папасы деп айтама, рас па? Не деп айтады сізді? Папа дейді. Папа дейді? Папа дейді ба, папасы дейді ба? Яш, мейлі, мейлі, апамызға, қаш, қаш. Ана апамыз шаққан, шаққан көрінді ғой мына апамызға, кәбі жоқ. Рахмет. Халқа басшылар, кәбі жоқ бар ғой негізі сіздерге. Ма, мына сауғаны берейік апамызға. Рахмет. Так, так, кейінгі сауға. Кейінгі сауғаны беремен. Мына сәл шетке шығып тұрайық балаларымыз. Кейінгі сауға. Түнгі сағат 2-3 күйеуі үйіне келмей атыр. Сонда да бір қоңырау етпейтін, мазаламайтын, іздемейтұғын хаял. Сіз ба? Сіз кел, сіз келдіңіз ба? Ұлы ма іздемей ма балаңызды? Ұлы ма іздемейді? Е? Іздемейді ұлы ма. Ой, дұрыс па? Сіз іздейсіз, сіз, сіз. Мен іздеймін. Сіздің балаңыз ғой себебі, сіздің бауыр етіңізден жаралған ғой. Ой, ра, ма, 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 сізге берейін. Қайненеңіз алдамайды, дұрыс айтты. Іздеп тұрған ара-тұра. Так, кейінгі сауғаны беремен, кейінгі сауға ағайындар. Үйленгелі бері бір мәрте болса да хаялын алдап көрмеген еркек. Бар ма? Сонда ер адам бар ма? Бір мәрте де, аға сіз ба? Ей, молодец ана. Яқ, еркеклерше қол көтерді мынау ағамыз. Ерін, өт тұрайын. Аға, кішемді ұлыма алып көрмедіңізді. Кішемді ұлыма алымадыңыз. Ауа, ауа. Кішем бармам нерде? Бармам нерде? Қане, қане, кіше. Ағамда кіше. Зияда. Зияда кіше. Ай, зияда кіше. Қарамайды ғой? Ма, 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 қарам. Сен бе атырда өзі. Өз сен бе атырда, рас па, өтірік па, деп. Қаштырамыз. Зияда па, ай Зияда па, сіз ба? Жаңа ажағам айтып атыр да, сізді ұлыма алдамаған екен, дұрыс па сол? Сізді ұлыма алдамаған екен, ұсуаққа шығым, тұрмыс құрғалы бер, бір мәртеде алдамаған екен, рас па? Рас. Молодец, кәп жоқ. Зияда аш па, Зияда кіше деп, шақырып атырмыз, қарамайсыз. Молодец, кәп жоқ. Так, енді, құрметті ағайлар, құрметті достар, номинацияларымызды беріп болдық. Номинацияларымызды, рахмет бұл кішігірім қаһарман анамызды, мына шаңырақтағы азды кем уақиянаны сәулелендірген викториналық ойын еді. Енді ортаға бір Сұлтанбек тәрептен, қыздардан женге ажапа шықса да парқы жоқ, төртеу, келін тәрептен төрт адам, ортаға келейік шыққан екен, қыздар женгелер ортаға, бір жеңіл ойын болады, кел, Насиба, кел, Насиба. Менің группаласым міне, университетте бірге оқыған группаласым. Тойға Насиба шақырды мені. О, екеу. Кел, кел, қосыл, қосыл. О, қосыл, қосыл, қосыл тез. Үшеу, үшеу болды Сұлтанбек тәрептен. Кел тәрептен, Мони тәрептен, кел, қыздар, женгелер, ажапалар. Ер балалар мен қыздарды ойнатпайман, тек бір жеңіл ойын болады, тез жұбақланатын. Келек ортаға. Так, неше болдық? Насиба келді, мынақтан. Және екі адам келсін. Мына балаң мамасы кім? Мына балаң мамасы. Ау, ау, ау. Бар ма және? Монира тәрептен. Келіңіз, сізді келіңіз. Шаққан құсап тұрсыз қой сіз. Келін, бір үш төрт құдашаға, ау деп, хай деп жіберіңіз. Құрметлі женгелер, құрметлі қызлар, ойынымыздың шарты алфавит деп аталады. Ойнымыздың аты алфавит деп аталады. Шарты 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Болды. Егер қосыламан десе бір орын бар. Ойнымыздың аты алфавит. Ортаға бір-бір стульчиктен қойылады да, соның алдында мынаяқта ойнаймыз. Музыка тоқтап қалған кезде отырып қалмаймыз. Отырып қалатын ойын емес. Мен алфавиттегі бір харіпті айтаман, сол харіптен келетін зат тойханада бар, соны қолымызға ұстап,
кинен отырамыз. Болама, қыздар, мына студишкілер беріп тұрыңызшы маған. Сіздер тұрып тұрыңыз. Так, сегізін жайғастырайық былай. О, Насиба, рахмет міне. Ал, демек, сегізін жайғастырамыз мінерге бірме бір азая береді. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті. Мынау мен сегіз болды. Қыздар, женгелер, алдыға өтек, алдыға. Өтіп алын кейін, мінақта жауаман. Түсінді ғой, а? Керін, керін. Алдыға өтін, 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 алдыға. Руслан, шоқ-шоқ қостылар таялап, ойнауға қолай, ойнауға қолайынан. Түсінді ма? Так, бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Балам, қашып тұр сен. Ал, қыздар, женгелер, кетті, ойнаймыз, тойға келген құсапыр. Аяқты қыздырып, аяқты жазып сенеміз. Шаршама, тек шаршама, аяқ қолым талса да, жұлқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолым талса да, жұлқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортада. Оба, әй, шақан, шақан, оп, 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 оп. Стоп, стоп. Костюм дегенде к, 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 кадан келетін зат. Отыр, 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 к, к, дұрыс қойын сон, дұрыс. К, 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 костюм дегенде к. Бірінші болып шық кеткенге бар ғой мен, екі сауға берінші. Себебі ол сонша адамның арасынан бірінші болып келіп. Так, костюм, кампит, кола, костюм, кампит, кампит. Ой, бай, мына ең жас шық кеткенін қараңызшы. Ой, рахмет, саламат бұл. Аз, ма, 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 екеу, жаң айттым ғой, бірінші шық кеткен адамға екі сауға беремен дедім. Ойының шартын түсіндіңіз ғой, кет, қанеке, кейінгі, әріп, кейінгі шарт, музыка, кет, қанеке. Оба! Бачелек, оп! Яра етішмек тілек, ана, құташаға құсап ойна қара, ой, Анаңыз құсап ойнаңса, ана жеңгеміз құсап. Е, ой, бай, ай. Соған құсап ойнаңш. Ит көңіл бір болса. Ағыда, күрге, күрге. Стоп, стоп, стоп. Бала бі, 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 бі. Бала бі, бі, бі. Буква, бі, бі, бі. Ві емес, бі. О, молодец. Болады, болады, отыр, отыр, дұрыс. Қас, алдың алып отыр енді, брат алама. Ауа, алдың, отыр, отыр, ашпаң, алдыңда отыр. Сіз неге, неге, неге сіз шық кеттіңіз? Зор ойнап тұрған ішіңізде сол еді, одан айырылып қалдық викторинада. Ой бай, бауырсақ, бақылашқы, бала, молодец. Ен, мынандай бұл, келіңізші ашпасыз, сіз атыңыз кім? Сіз атыңыз кім? Келіңге кім боласыз? Алия. Алия, бөлесі. Сіздің бар ғой жаң, ойнағаныңызға ғап жоқ. Мен енді бір позитив мейман таптым ба деп ойласам, сізбенен екінші шартты қоштасамыз. Рахмет, саламат болын, қапа болмайыз. Так, қыздар, молодец, ғап жоқ, кет, кейінгі шарт, музыка. Бен мен айырдым, ақ көнек кеген, көк көнек кеген, құрбыларым да бар. Бар! Бақ дәулет деген, нұр дәулет деген, қастастарым да бар. Бар! Ақ пакет бенен, көк пакет бенен, сарқынтарым да бар. Алағайын. Стоп, стоп, жы, жұлдыз, жұлдыз дегенде жы. О, жұлдыз дегенде жы. Оп, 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 молодцы, молодцы. Уай, мына құрдасам шаққан еді папасының негіз. Бәріміз жүзім әкелдік бі? Бәріміз жүзім. Аха, Ажапа, рахмет, сіз бар ғой. Шыққаныңыздың өзі үлкен бір мәртебе ойынға қатынасып. Ауа, сіз ал, со балаңызды алып жүрі ғой. Демек, кейінгі шарт, кет, қанеке, музика. Ежамыз. Оп, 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 оп. Қазанымды көлі сүзілер, барына егер шоқ қызлар. Қазанымды көлі стоп, сы, Сұлтанбек дегенде сы, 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 сы. О, Наси, молодцы, Наси. Сы, Сұлтанбек дегенде, вай-вай, бәр, құдашалар, вай-вай, құдашалар, құдашаларда ниет болды негізі. Мейлі, мен құдашаға бар ғо, құдашаға, ма, сіз сонша шыққаныңыз үшін, құдашаға, рахмет. Біреуін ана женгемізге апарып берсеңіз болады. Әсия меді, Алия меді, ол да жақсы ойнап отырады негізі. Так, біздер сонда өз-өзіміз қалдық ба? Бәріміз Сұлтанбек тәреп па? Сіз келін тәреп, е? Ау, молодец. Дәкенсі, үшеуге біреу. Олама, ақырына жүгем. Монираның құрметіне.
Kızlar sel şitke aynanayın sel şitke. Kettik onda muzika kingse. Hop. Yuş yuş. Arıklarda. Opa şaka şaka. Oynayın sen ki. Hey. Stop stop stop. Yiblip oynatatın adamlar kaldı o ortada. Basta küçlü küçlü oynaydılar çıkarıp. Ama oyna apa aç apa. Toyga geldik o. Oynav gerek o neyiz toyga geldik. Dur sıba. Tak. Kiyenge arıp ta. Telefon degen de ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Vay bay. Au au ay ne gül. Ekeğiniz bir oyunu dalas. Şakkan hareket etmeyiz be. Sizin mi ne? Siz tarihelkenin tortu meniniz de. Katta akı gürek ekeniz. Bir yakta. İşinde garbızı olsa da tarihelke tıkay doğru kesin ol. Ay malatsı. Gap çok. Ma. Ma sizge. Üşüv kaldı yendi bulardan. Üşüv. Sultanbek Tarep'ten maladez. Şakkan. Kızlarımız. Кете Кингса тебе моя мадам шаштар ырбыйып биде ырбыйып көйлеге тортуйып бусса да аялмай о ане енді кызып атыр ой азмас бір жол кеміс болды ма көзір бөлінді уланған маста сезімге қимылда серпіліп деген еркелік қадады көзіме тебе моя мадам мына қызды алып тұрайын стоп на Нокс дегенде, на, нокс дегенде, на, ай, мына екеу шаққан болды. Қапа болмаймыз, рахмет сізге. Так, Насиба менен финалда кім қалды, сіздің атыңыз? Ақшагүл. Ақшагүл, о, атыңыз жақсы екен, саламат болын. Ақшагүл, бірінші мәрте естіп отырман, ала түсің. Ақшагүл менен Насиба. Ақшагүл, сіз Сұлтанбекке кім боласыз, қандай ағайын? Ағайын жеңгесі. Ағайын жеңгесі, сіз ажыпасы, е? Ағын, ажыпасы. Онда финал. Мынау ең соңғы стульчик, стул. Ортада. Ақшагүл жеңімпаз бола ма? Екі жеңгесі, екі ажыпасы, Насиба жеңімпаз бола ма? Кет, финал. Жібер музыканы. Қызлар ішінде, қызлар ішінде. Егітлерім ойнасын, егітлерім ойнасын. Чал чалай, сал чал чалай. Чал ұчы зор чал чалай. Ойнамаған қалмасын, яқшылап сал чал чалай. Чал чалай, чал чалай. Чал ұчы зор чал чалай. Ойнамаған қалмасын, яқшылап сал чал чалай. Стоп, стоп, стоп. Ең соңғы қаріп. Ө. Ө, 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 ө. Яқ, өзім деген болмайды енді. Өзім деген болмайды. Ө. Өпепек дегенде. Өзім деген болмайды. О, қатырды ол. Лау, кішесі бес ба, Насиба? Өзім, ала десе, кәбі жоқ. Насиба, не әп келдің сонда қалай? Не әп келдің? Өкше. Өкше. Келе ма? Өкше, қол шапатылдар, беріңен ана. Гәбі жоқ, Наси өз оқып жүргенде де сонда шаққан қыз еді. Рахмет. Так, онда Ақшагүл, сіз екінші орынсыз. Рахмет, саламат болың. Ал бірінші орын Насиба. Дайы ажапасы Насибаға қол шапатылдар болсын. Екі сауға. Енді ағайлар, рахмет. Насиба, рахмет, орныңызға. Енді бүгін бір қызлар мен жігітлерді жарыстырмадық. Біреудің өмірлік жолдасы менен, біреудің өмірлік, біреудің күйеуі мен, біреудің әйелін жарыстырмадық. Рахмет дегенменен ортаны қыздырып, кішігірім викториналық конкурсқа қатынасқаны үшін. Енді бұл викторина тойдың ямаса ортаға шыққан адамның тағдырын шешпейді. Біраз азды кем көңіл көтеру болып есапланады. Ал енді мына кішкентай бала, сәл шеткен. Сұлтанбек Мунира. Мына орнымыздан түсейік. Love story-ді тамашалайық. Love story-імізді біргелікті тамашалаймыз қазір. Руслан, бір минут. Бір минут. Сұлтан, келім мен ортаға түсейік. Себебі содан кейін келінге варисінде әмеміз бар уақытында love story-дан кейін біргелікте орынлаймыз. Аз-аз. Бір минут. Өтініш бар ғой, бір кіттай шамалы тынышланып е. Енді біздерге негіз микрофоннан қатты бақырып сөйлеуге, біреуге ұрсуға, біреумен ерегісуге хақымыз жоқ ағайындар. Ала, біреу біздерге бақырып тұрса да бетіне күліп қарап тұра беруіміз керек. Сондай инсанларымыз біздер. Рахмет дегенменен шамалы тыныштық, өтініш ағайлар. Сұлтан
Мунираның жасар тойына арналған Love Story, мухаббат тарихы. Экранға, LED экранға, мониторға назер. Бірге тамашалаймыз. Кеч қанеке. У каждой истории есть свое начало. У каждого события есть свой ход. Любовь всегда разыгрывает свою партию, но каким будет конец? Решает судьба. Нет места для любви. Я тебя не случайно встретил. Я уже давно искал глаза твои. Синее-синее небо. Ты нежна, будто ласка май. Ты ворвалась в мое лето яркой кометой. Я скажу, а ты решай. Буду я любить тебя всегда. Жизнь свою с тобою разделю. На земле никто и никогда не любил, как я тебя люблю. Буду я любить тебя всегда. Жизнь свою с тобою разделю. На земле никто и никогда не любил, как я тебя люблю. Снова жду прихода твоего. А часы как будто не идут. Дольше нет на свете ничего. Этих затянувшихся минут. И без тебя ни луны, ни солнца. И в моих мечтах все без тебя не так. Мир сияет, когда ты смеешься. Я в тебя влюбляюсь каждый миг, и это факт. Буду я любить тебя всегда. Жизнь свою с тобою разделю. На земле никто и никогда. Я тебя люблю. Ол шапатаулар болсын, достар. Эмир, Эмир деген жігіт істеді, я, ролик солай ма? Себебі логотип тұрпты да видеода. Жорас, Эмир, молодец, кәп жоқ. Қол шапатаулар болсын, Эмир жорасына. Ал енді, құрметлі Султанбек, Мунира, келеміз ортамызға. Осы жүрі декорацияның жігіттері келінге одың қай жерде валиске тұру қолай болады, келін, Султанбек. Султанбек Мунира, мархамат, мухаббат валисы, келеке валисы ағайлар. I praise Allah for sending me you, my love. Found your home, it's here with me, and I'm here with you. Now let me let you know, you've opened my heart. I was always thinking that love was wrong, but everything was changed when you came along. Oh, and there's a couple of words I wanna say. For the rest of my life, I'll be with you. I stay by your side, honest and true, till the end of my time. I'll be loving you for the rest of my life, through days and nights, half
my heart. I feel so blessed when I think of you, and I ask Allah to bless all we do. You're my wife and my friend and my strength, and I pray we're together in Jannah. Oh, now I found myself, I feel so strong. Yes, everything was changed when you came along. Oh, and there's a couple of words I wanna say. For the rest of my life, I'll be with you, I'll stay by your side, honest and true, till the end of my time. I'll be loving you, for the rest of my life. Through days and nights, I'll thank Allah for opening my eyes. Now and forever, I'll be there for you. I know it deep in my heart. You're here in front of me, I strongly feel love, and I have no doubt, and I sing it loud, that I will love you eternally. For the rest of my life, I'll be with you, I'll stay by your side, honest and true, till the end of my time. I'll be loving you, loving you. For the rest of my life, I'll thank Allah for opening my eyes. Now and forever, I'll be. Ағайын туысқалар, жасарға бақыт тілейміз. Достар, тойханамыздың бүгінгі тойға ажыралған уақыты көп ағайындар. Ешкім ешқайда кетіп қалмайық, өтініш, ойнаймыз. Бүгін сіздер жасылардың Сұлтанбек пенен Мунираның жасылар тойына арналған қосықлар, саздар, ереді шоу программаларымыз дауым етеді қолығын естеді өтеміз әйіздер. Мархабат, барлық келген меймаларымыздың аттан ажайып қосарымыз. Олыбай ағамыз өрметіне. Жүрекке айла, Құда шағыз маладая. Мені шықтым ортаға қарай, Құда шаға құшақ жая. Әй, ғарында сесімің қалай, Бара, ғая. Есімің балға диша емес балқия, Құдбаша биле екші кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Есімнің балға риша емес балқия, Құбаша биле екші кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, балқия. Қияғы серінің балдай, махаббатқа жүрегім ас. Бара жатыр теңеуім қалмай, алма мойын қиылған қас. Сені сүйсе балға дейшаны, сені сүйдім балқия жан. Сыйға тастым мән падишаны, танцуй. Есімнің балға диша емес балқия, Құдбаша биле екші кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, балқия. Есімнің балға диша емес балқия,
Ақша емес балқия Құпаша билейікші кел бір партия Бақытты болуына мен гарантия Балқия Қадиша емес балқия Құдаша билейікші кел бір партия Бақытты болуыңа мен гарантия Балқия, балқия Есімін балқадиша емес балқия Құдаша билейікші кел бір партия Бақытты болуыңа мен гарантия Балқия, балқия toilet seat. You're a good soldier, choosing your battles. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching.
You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, cause this is Africa. Tamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, this time for Africa. This is our motto. Your time to shine, don't wait in line. Y vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed them, this is your moment. No hesitation. Today's your day. Feel it. You pave the way. Believe it. If you get down, get up. Oh, oh. When you get down, get up. Hey, hey. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. Tamina, mina, hey, hey. Waka, waka. For Africa. From east to west, my city waka waka my waka waka my and this is amazing, oh yeah, cause this is Africa. You say take me home, I said no, Perignon. You said no, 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 I said no, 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 no. No, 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 no.
alcoholic drinks. Beating on beat with the hit the clubs. With the underground fam and spread the love. That's L-O-V-E. Come and see me. The K-O-D on the M-I-C. I do this every night for my peoples in D. Cause we the house nation, we gotta keep the music funky. Жаным, умутпадым.
тағы мұхаббат, неткен мұхаббат. Біз пақырды тастап кеткен мұхаббат. Сол қызлар әрман еткен мұхаббат. Жігітің жет алмай кеткен мұхаббат. Өзіңсіз тар-тар дүния-дүниялар, өзіңсіз яурен қина-қиналар. Дәртімді айтсам тыңлар тариялар, бірінші мұхаббат саған арналар. Өзіңсіз тар-тар дүния-дүниялар, өзіңсіз яурен қина-қиналар. Дәртімді айтсам тыңлар тариялар, бірінші мұхаббат саған арналар. Қайдағы мұхаббат, неткен мұхаббат? Біз пақырды тастап кеткен мұхаббат. Сұлулар әрман еткен мұхаббат. Жігітің жет алмай кеткен мұхаббат. Салма салмада, сен ойлап көзде жасым қалмаған. Қосығым кеткенше, саған жеткенше, бұрынғы мұхаббат саған арналған. Су ағар, салма салмада, сен ойлап көзде жасым қалмаған. Бұл қосып кеткенше, саған жеткенше, бұрынғы мұхаббат саған арналған. Қайдағы мұхаббат, неткен мұхаббат? Біз пақырды тастап кеткен мұхаббат. Сұлулар әрман еткен мұхаббат. Жігітің жет алмай кеткен мұхаббат. Şu
тү-тү-тү бесел жолдасы бар қонап үйді паналап Қазақстанның аш етпейтінін түсіндің бау саралап Версаче, Гуччи, Жажармане, Испенко, Малимане Без ключа налетели как саранча стал богаче даже богача раскидался как Джеки Чан тут тут такой красавчик тут тут такой молодец мужиком должен стать мальчик мужиком станет отец кто такой ути-пути а ты чё ли борец ладно тогда мы не будем Ты тоже самец. Не нашептала Пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Меня зовут Бигзат, но все зовут меня. Восьмое чудо света. Лапташка, что я крутой агашка Меня просят на махар Ведь пахну как айдахар Меня сын Биг Пот, но меня все знают как Thank you.
наша пания. Круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина брата Чингисхан. Чингисхан, Тандырыл маган. Білесем бол, құлақ сау, тұндачыны братандарын Бәрмбетін ағаларым маман бол Есіне оның қызды жатып алғандай Қалғаны тәттен жинам братанды Бәрі сылайтыны бүкіл қалада Нағыз жігітте босына айтен Есіне сай, оның астына тай керген Есіне сай, да астына тай Уайымдамай, аузыма май Есіне сай, астына тай Уайымдамай, ме Толиктің бөлесі Абатбай ағамыздың сұраулары бойынша шаңыз. Арқаман Тойханам сәсіз фейманы Толиктің бөлесі Абатбай ағамыздың сұраулары бойынша. Жаутаңдаған баладай, жалындаған жанарай, жүрегімді кеттің жаралай, жаралай, жаралай. Әттен сүйген жүректен обалай, обалай, обалай. Жаутаңдаған баладай, жалындаған жанарай, жүрегімді кеттің жаралай, жаралай, жаралай. Бір бұрылып қарамай, мұңқы болып барадай, әттен сүйген жүректен обалай, обалай, обалай. Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша. Сенің бейін жараса Кел қарындас кел билейік оңаша Тамаша Бүгін менің көңіл күйім тамаша Тұр бойыңа сенің бейін жараса Кел қарындас кел билейік оңаша Жүрмін жағалай Бақытыңды алсаң бағалай Бағалай, бағалай Сабыр етсең шамалай Сыйлар едім сағанай Теңеуіңді қайдан табамай Табамай, табамай Алға қонған арадай Сені жүрмін жағалай Бақытыңды алсаң бағалай Бағалай, бағалай Сабыр етсең шамалай Сыйлар едім сағанай Теңеуіңді қайдан табамай, табамай, табамай Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша Тұр бойыңа сенің бейін жараса Кел қарындас, кел билейік оңаша Әй, тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша Тұр бойыңа сенің бейін жараса Кел қарындас, кел билейік оңаша Қосабарамыз Аққан тария асыз
Kuda'nın enesi Kingiz ağamızın soruları boyunca şans. Arhaman Toykanam sessiz imanı Kingiz ağamızın soruları boyunca. Toykanamızın aziz mimanı Kingiz ağamızın soruları boyunca Marhan.
yanımda. Kok jiguli, kok kok jiguli. Eslenden de sevgimizde ev jiguli. Koş ne guli, koş ne guli. Kızganar da seni bildim eşek guli. Kok jiguli, kok kok jiguli. Eslenden de sevgimizde ev jiguli. Koş ne guli, koş ne guli. Kızganar da seni bildim guli. Каждый день фестиваль. Каждый из нас тут хоть немного царь. Холливуд отдыхает просто. Когда мы гуляем, то гуляем жестко. Мы поднимаем стаканы за всю страну. Мы поднимаем клубную всю целину. Кто устал, тот и слабак. Остановиться никак. Hey, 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 hey. Я ваш кабак. День и ночь, это между нами. День и ночь, мы с тобой в нирване. День и ночь, это между нами. Мы с тобой в нирване. День и ночь, это между нами. Нирване, нирване. Молодость, свобода, это все про нас. За ночь мы сгораем больше сотни раз. Холли, Холливуд, вы не ждали, здрасте. Русские идут, так что все, хавайтесь. Мы поднимаем на уши планету в такт. Мы поднимаем бело-синий-красный флаг. Кто устал, тот и слабак, остановиться никак. Эй, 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 я ваш гигабайт.
сил нет больше. Надо бы идти домой спать, но так будет проще. Продолжать нам и продолжать. День и ночь, это между нами. День и ночь, мы с тобой не одни. День и ночь, это между нами. Құданың інісі кеңес ағамызды сұраулары бойынша мархама тойғанымыз әсіз биманы. Құданың інісі кеңес ағамызды сұраулары бойынша шамыз. Тойғанымыздың әсіз биманы кеңес ағамызды сұраулары бойынша мархама. Қара қалпақ елінден мен Беруни баласы. Oh,
Kudanın enesi King'i sakamızın sıraları boyunca var kalan. Нам цветы без повода и без причины, ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины, ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши, ландыши, от души. Я подарю вам лили, желтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и айгульки, и Наташке. Я подарю вам все цветы навсегда в сердце ты. Дарите женщинам цветы без повода и без причины, ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины, ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю тебе розы, розы и мимозы. Я подарю тюльпаны, милые, о, дамы. Я подарю тебе пионы, о, пионы, миллионы. Я подарю тебе жасмины без повода и без причины. Toykanımızın aziz mimanı Kuda ağamız Asılbek ağamızın soruları boyunca şans. Arkama Toykanımızın aziz mimanı Kuda ağamız Asılbek ağamızın soruları boyunca. Bu sen isin o sefer koydun. Sen işin kıdaşa mıt ne buldun mıt ne buldun. Yok deme körüktüm süyüktüm desem. Kasımma gelşi şanımma desem. Süyüktüm desem. Құда ағамыз, Асылбек ағамызға сұраулары бойынша бар. Жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған тиді. Жылтыр күйле, жарасы бүстіңе құташа мұшни жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған тиді. Тебя люблю, если ты хочешь, Сахина куплю, Сахина куплю. Худоша оңаша сөзім басаған, сүйемін өзіңді құлақ салмаған, сен шымаған. Жылтыр күйле, жарасы бүстіңі худоша мұшты жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған тейді. Жылтыр күйле, жарасы бүстіңе құташа мұшны жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған тейді. Thank you.
Тойханымыздың әсіз мемалары Султанның бәріше жүрі жолдасыларының сұрылары бойынша шамыз арқымат. Султанның бәріше жүріларының сұрылары бойынша. Тутутамый красавчик, тутут такой молодец. Мужиком должен стать мальчик, мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты чё ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Восьмое чудо света. Нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Меня зовут Биг Пот, но меня все знают как.
I gotta keep my calm. They may prove, and when you're gone, I'll tell them all religions you wear bonk just comes to kill the king upon his throne. I'm ready for their stones. Merhaba, toyxanamızda en son şumakla hoş qosqlarımız. Toyxanamızda en son şumakla hoş qosqlarımız arxamda. They watching us. Everybody in the club. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we are, we are, we are. We saying oh, we are, we are, we are. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we are, we are, we are. Now rocking with Will I Am in Britney, bitch. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Bring the action. Rock and roll. Everybody, let's lose control. All the bottom, we let it go. Going fast, we ain't going slow. No, no. Hear the beat, now let's hit the flow. Drink it up and then drink some more. Light it up and let's let it blow, blow, blow. Hey, yo, rock it out, rockin' out. If you know what we talking about, burn it up and burn down the house, half, half. Hey, yo, turn it up and gon' turn it down. Here we gon' shake the ground. Cause everywhere that we go, we bring the action. When you hear this in the club, you gotta check, turn it up. You gotta check, turn it up. You gotta check, turn it up. When we up in the club, all eyes on us, all eyes on us, all eyes on us. You see them girls in the club, they looking at us, they looking at us, they looking at us. Рахмет достар, Султанбек хамде Мунираның жастар тойына ажыратылған уақыт өз жұмағына жетті. Уақыт жоқ заманда алтындай уақытларыңыз бөліп келгендеріңіз үшін рахмет. Сізді жарық жүзбенен күтіп алған Sultan, bugünkü Şadiyel Toyxanası, administrasiyası, xizmetkerleri, qosqışı, oyunçı, DJ, Universal Cinema Studiyası, operator, fotoğraf şirketlerden, biz baslaushilardan xizmetinden razı bolğayız. Toylar mübarek bolsın. Alpamıstay Batırullardan, Gülayimdi, Tumaristi, Sluhızlardan atanası bolsın. Toy iyeleri, osu 2 jastan süyetiğin, aqlıqlarınız köp bolsın. Eğer
келініміз мына гүлді лақтыраман десе, қызлар, мархамат, гүл бәзіміне қатынассаңыз болады. Мунираның достары, егер гүл лақтыру мәресіміне қатынасаман десеңіз, гүлді алған қыз тез арада несеп етсе ақлипас киіп, бақыт тойы болады, құда қалесе. Мунира, достарыңыз қалды ғой, үш данаға не лақтырасыз? Бір, екі, и үш. Дарите женщинам сердце. Опа! Эй, бұйырсын, бұйырсын. Жастар бақытлы болсын, айзер. Султанбек пен Мунираны шығарып саламыз. Ойнар мұрек болсын башыға. Келесі тойларда көрсікенше қош сау саламат болың. Мархамат келін көйлерімізді қол шапалақлар ұсында шығарып саламыз.